Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Khale ka mina impela tolo a nga vuyi. A ndzi tivi ku ndzi rhete kwihi, a ndzi tivi ku ndzi jile kwihi. A ndzi ri munhu n'wino. Khale loko va ku boti nzama a wu swi vona ku impela va vula boti nzama. Loko va ku jeki a wu swi vona ku i jeki wa ntiyiso. Loko va ku boti sikevi vatu a wu swi vona ku swi huma embilwini. Matihlo ya munhu loyi a ndzi vula boti xiqevi i twa ya ku xelu xelu xelu, i swi vona leswaku i bedroom ice. Buruku ya kona bandi ndza bohela ekaveni va ku i rindzandzandza. Loko ndzi ya kun'wani va swi vona ku ndzi ya kwihi. A ndzi tivi ku ndzi jile kwihi. Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Ndzi ehleketa loko ndzi suka Machema hi 1977 ndzi ya Giyani High, laha xikolo xa luhela vukolo. Nkarhi na vana vo huma eSoweto lava tsutsuma Black Power. Xikolo ku hlengeletana vatswari, vadyondzisi na vana. Ni vekiwa ku chief prefect, mufundhisi wa Swiss Mission Pheleba a pfula eka matswala a ku loyi i n'wananga loyi ndzi n'wi rhandzaka n'wi yingisini. Ndzi va ndzi totiwile ntoto wa mafurha ya vurhangeri. Eka School Christian Movement ku va mina hi mina. Eka tidrama ndzi bombile hi ku ekta. Eka vuphati a wu losa papa. Eka vuyimbeleri a hi khindlumuka. A ndzi tivi ku ndzi jike kwini. Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Khale ka mina na bomba ichuchete. Khale ka mina avanga talunga vafana. Ndzi vile ndzi baleka swiluva ndzi landzelela hi tinyoxi n'wino. mina ximakwa ndzi chavisela chavisela ximoko xa agricultural movement Inkatha ya agricultural movement hi va 1988 na va 1989 loko ximoko xi hundzuka political party loko Inkatha yi hundzuka political party ndzi yile ndzi ya joyina ANC vatolo va vurile va ku u nga langi xindlanyana xi nge se boxa mahlo hi ku siku xi boxaka xi ta ku vukula a ndzi tivi ku ndzi jike kwihi loko ndzi nghena stadium a wu swi twa leswaku ku na comrade xigevenga loko a nga ri kona a yi nga ri rhali va ku Limpopo poet na ba xipati xa ku a hi va rivaleleni kambe hi nga rivali a ndzi tivi ku ndzi jike kwihi yimani ndzi mi hlevela n'wino ndzi kale ndzi va mfundhisi kambe swa misava swi ndzi mitile a ndzi tivi leswaku ndzi jike kwihi eka tipolitiki hi vuphati bya mina vanhu vo tala va tlakukile ntungu wa titenda wu nge se nghena va ku loko u lava leadership ku ngheniwa hi mbhovo wa nayiti vona va karhi va nghena hi gede ya tindlopfu sweswi loko va va byela veri u nga vileli swi ta lungha hambi va vula siku leri ku yimbeleriwaka ya ku ngoma leyi ku masungulo yanga ya tiviwa hi wena ni mahetelelo yanga ya tiviwa hi wena a ndzi tivi ku ndzi rhete kwihi vudokodela va ndzi fundze hi byona bya philosophy in politics loko munhu a ku doctor xigevenga ndzo twa wonge wo ndzi hlekula hikuva vudokodela byi fambelana no nyuka khale a va ku hi lavaya namuntlha va rhile xiya vaheti va mali ya mina a ndzi ku ndzo dyela kasi swi dya mina Na bomba kasi ichuchete.